ufakile omunye wabakhona lapha abakhanda nomsebenzi wokukalanga. Siyabonga Mthembu, siyabonga. Sibonge kakhulu ukuthi ubakhona kwethu. Lathi siyajabula. So besifisa ukuthi sizwe uVolo ukuthi ngaso sonke isikhathi nxa lihlala libuya lapha lisizwa njani ngokuba part of i-function leyi njalo lisizwa njani ngatshela abanye abantu njalo nokuthi kuba khona abanye abathi izinto zokukalanga kuthiwa yikukalanga gadara ngenxa yokubizwa abantu bokukalanga kuphela abantu besidebeleni abadingakali kwesinye isikhathi kuyabe khona inkulumo ezifana nazelezo ngolwenu njengokuthi sekuleminyakana thizeni ehlala libuya li-atele yikuyini elikubonayo njalo yikuyini elingakugqugquzela kwabanye ukuthi babe nxa sikhuluma ngento efana nokukalanga gadara. Lapha ngizizwa Mthemba-ke ngokubala ngilapha ngilande ikalanga gathering, isizwe esigcweleyo. Nxa sikhangela i-political state okuthiwa yiZimbabwe, iZimbabwe ilezizwe ezigcweleyo ezigcweleyo. So iKalanga nation is one of these ways. Kimi nxa ngifika khonapha ngiyabe ngifika lapha ngilanda lami ukuthi ngikholise phakathi kwabo, kodwa lakho ngibasekele ngendlela ezibanzi, ngoba inhloso yami ngihlose ukuthi lami ngibona iKalanga nation isukuma, izimela, igcina imvelaphi yabo, igcina amasiko abo, igcine ulimi labo njengesizwe esigcweleyo, njengamaXhosa, njengamavenda, njengamaTonga, njengamaNambia, bonke kuhamba ngendlela. Yikho-ke nxa ngifika khonapha ngilanda ukuthi lami ngisebenze labo, sikhuselane, ngoba nxa bezavuka labo sonke siyavuka. Nxa kuzangena ubandlululo njengoba ngisazi ukuthi abanye bayibamba ngenye indlela, akusikho lokho. Ngizakhupha igama lesikhiwa elithi divide and rule. Singavumi ukulandela indaba ngendlela leyo. Singabantu banye, ubuhlobo sokungenile phakathi kwethu sonke, kodwa noma kunjalo lami ngiyabe ngivuma ukuthi indoda yesiKalangani igcine ulimi layo namasiko nemvelaphi yakhe la, azikhulumele, azizwe la ephefumula kwelakithi. Hayi ukuthi abandezwe, awumelanga abone ukuthi uyabandezela, aphefumule kahle. Siyabonga kakhulu baba, siyazi ukuthi isikhathi sesithile njengoba lifike ekuseni sithi sinikhululele kwenzikamile. Siyabonga kakhulu ngaso sonke isikhathi likhululekile ukuthi libuye ukalanga gadara isole sekulesijiwe kakhulu. Ngizabe lokhu ngibuye. Thank you, sir. Thank you very much. Siyabonga kakhulu.